Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan neukalon Teungku Badri, maka miseue geutanyoe sibarang gasoe peugöt lin nyang hana mampu geutanyoe seumike soe-soe nyang tamong dalam rumoh geutanyoe, hai tapantau keuadaan. Nyoe kheueh akan teujadi di likot geutanyoe, maka nyan na padé-padé droe ureuëng nyang ka lheueh dong peugah sabe-sabe nyan, nyan hana buet peue laén nyan. Nyan iduek keudroe dalam rumoh geutanyoe deungoe rapat kan. Ya, sehingga maka